Te wheruri nei au o te ti e o te pō. E ha e ha e ha e, e ha e ha e, ware e. E mawheti a, ahi o mai. Tamai au nā otu, e tai o whari, te a tūpuna. Félicitations, vous avez devant vous le duo vainqueur du Hey May Paris 2017. Super prestation, bravo.